Rabbi ya Allah Rabbi batu itu Rabbi Muhammad panguluki itu Aisyah beritulah surah Wassalamualaikum sama kasih mulanya kami dan jalanatan di tempat di pondok lapan saudara pasangan ini cuma mana pandai tinggal mana rupiah satu jana atau mana yang siap pinang tambah lagi tiba kau jorok kok ada panantia salangnya tujuan berapa maka lama santo segala sia diri la talabiaro kami dapat risiko dalam usaha bagai sabalun nagari atau balai-balai tapi kami bangun mati kepagawai risiko kami kebuai umi kemengaji sara ale foto ira risiko dalam usaha pati sabalun nagari atau usaha aku marina datang dari jauh karena timur dari laki lebay pusaka kota padang panjang balai kami penghidup bata bagaimana kendi jokoleta loyang nyampang kuado orang rompang biar kembali atau kapulang nata pensiran napa kusia kujang kudo nakapuai anak kacang ada sinar barapi utuhnya malam bengi nyokuru kuru kata tinggal lari menaik kuida lagi malam orang ini itulah tatompa
Muhammad Muhammad kamu punya tuaku kami memakai kado Omatu yo ado tuaku sari lala denan leado Apolo itu nanti bakal ada tuan itu la
Pondok pesantren gitu ya itu bakal tuanku sultan seno manayo de badan onde melari dudu asamu gitu babaju ping lagi rono de sana banala de nuda kasabana Muhammad Nur Muhammad kaum toyo memang sama kini ode nyoto makin nani yo baca yo
yo de yo dini yo kalau yo kanikiyo dalam rangka iyo pengukuhan iyo tuang kunan baru gitu lagi resmi iyo dekan bana de padone siang yo hari jago memang katakan nama pun dua kalau tak salah yo gitu baca lagi lantik iyo de yo bana de tuanku de yo gitu iyo semoga apunan itu Ipondola pesantren ko menjadi amal yonan ibadah iwai santi di siku lelane baginan guru amal ibadah jurean dayo itu yo malayo de yo doa iwai de itu dewasa guru nani ola de yo ilmu dari buya nade yo kamanapun kita yo deyo painan ilmu yo de bangalir jo maguno untuk nanti surang de kutua kurang yo de banyayo yo semoga yo deyo apunan doa yo kali jitu jitu dikarimu deyo para doa de Allah yo nan kuaso kini cahaya yo sipi nonton lari tambah orang itu lari de bayo tambah rapi odani yo padu de dosanju macam-macam lah de nyobanan ini pinonton di padang matu ayah do pinonton anak tutu ado pinonton anak mudu-mudu ado pinonton anak-anak nasi punya banana de pinonton na pagia iyo ay tapasuan tuk sayo kalau nala pinonton balain-lain de kandayo kalau kandayo na natula pangani yo de tarazo kalau mudu-mudu sansay ko iran masero tapi kana unyi la jupu ani umpu ajo gariti adulla yang kapalo wa ashabihi ajma'ina
Muhammad junjungan kami tiba-tiba binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami ya Maulana ya Habibi bila kami kemudian hari ya Maulana ya Habibi ya bila kami kemudian hari kalau tidak engkau menanti beri sabar ya Habibi kalau tidak engkau menanti beri sabar ya Habibi lagu dirantang lada mua banjar mencoba jelo ini tuh karena tarik gitu kawanan rancang lagu seru sambil bakana bayi Ramadan ayo pada pasir penebaskan agama ulima kalau jadi doh karena tuaku duduk lagi mungkol karena ulima iyo namunyo tabana bakongsi dito buat itu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu ayo Tuhan Allah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu Tuhan Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah oh tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu Tuhan Allah oh tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu Tuhan Allah ulima itu adalah sakti wajib imani di dalam hati ulima itu adalah sakti wajib imani di dalam hati jangan dipengaruh oleh duniawi itulah dia mukmin sejati jangan dipengaruh oleh duniawi itulah dia mukmin sejati la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah
Muhammadan